بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون». Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна хаам бина, керист наха гӀерта хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала, и Делан нур дӀадайа гӀерта хьуна уьш, амма АллахӀ Дала шен нур чекхдоккхур ма ду хьуна боху оцу керист нахана дезахь а, ца дезахь а. Тахана вайна ма-хаъара, вон кхаъ бу вайна беана Нохчийчохь медресеш дӀакъовлуш ю аьлла. 130 медресе дӀакъевлла, шайн куьйга кӀелахь йоцуш йолу, я, масалан, Ӏедалла йоцуш ерш эр ду-кх вай, нехан медресеш дӀакъевлла. Ткъа и медресе хӀун ю? Медресе наха шайн динах кхета буьйллачу хенахь, царна неӀарш хьайоьллуш меттиг ю-кх иза. Къуръан Ӏамо луучунна, Къуръан деша луучунна деша Ӏема иза, Ӏамо луучунна Ӏамадо цо иза, Ӏарбу мотт Ӏамабан луучунна Ӏарбу мотт Ӏамабан меттиг хуьлу цигахь. Ткъа иза а новкъа ду царна тахана. Иза а новкъа ду, хьоьга Къуръан Ӏамадайта ца лаьа царна, я хьоьга мотт Ӏамабайта ца лаьа царна, я хьоьга Къуръан деша Ӏамийта а ца лаьа царна. Кхин хӀума цига чохь иштта-уьшта хьехийча дац. Иза а новкъа ду-кх тахана. Иза а новкъа ду вайна тахана, гуш ду иза. Тахана мел вай йижарий, наной, вежарий Къуръан Ӏамадан меттиг яра иза тахана. Дукхачу наха Къуръан Ӏама а дина, Къуръан деша а Ӏамийнера цигахь, доккха беркат дара иза. Тахана вайна лаьтташ долу. Амма тахана шайна лакхахьара указ хьа ма деанехьа, иза дӀакъовла арабовлу уьш. Ткъа хӀинцалца вай хьадийцинарг ма дуй иза тахана, адам жимма сема хила деза тахана. Тахана никаб запретить йо аьлла указ делира. ТӀаккха хӀинца вай медресеш дӀакъовла еза аьлла билгалдаьлла, вайна ма-хаъара, и бусулбачу нахана юкъахь ерш ю шуна царна новкъа. Тахана дӀо Москвахь, Питерехь дӀа ма ца къевлли цара медресеш. Тахана Нохчийчохь ерг, Суьйли-махкахь ерг, жайнеш дерг, никаб ерг, и вайна ду и ша мел дерг а, и мел йолу запрет а вайна тӀейорсош ю иза. Ткъа царна иза новкъа ду. Нахана шайн дин довзар царна новкъа ду. Нахана АллахӀ везар царна новкъа ду. ТӀаккха и нехан нийса кхетам хьаболабелча а царна новкъа ду иза. Царна шайн санна кхетам беза, гӀазкхий шайна дезачу агӀора дин хилийта лаьа царна массеран а. ТӀаккха муфтиято, соответственно, гӀазкхий шайн дин ду дӀахьоьхуш дерг. Ткъа иза шайн куьйга кӀелахь хилийта лаьа царна. Цундела массо а новкъа ву царна тахана. ТӀаккха белхан меттигаш ма юьйцур яц нахана, бан болх а бан буьйцур бац цара дӀабоккхуш болу. Масалан, тахана оццула 100 сов меттиг дӀакъовла, тахана нехан таро йохайо цара, нехан белхаш тохадо цара. Нахана дин Ӏамадан меттиг йохайо цара. ТӀаккха и нахана боккха бохам бу иза. И царна бен дац. Царна бен дац шайна, шайга де аьлларг дичхьана уьш, церан болх иза бу. Нехан бохам хуьлий, нахана хала хетий царна бен ца хета. Цундела царна новкъа ду тахана вай динах кхеташ а новкъа ду царна. Вай дин девзаш а новкъа ду царна. Кхин даккхий хӀуманаш ма дац уьш, дӀо цхьа Дела цхьаъ вар дуьйцуш меттигаш яц уьш, я, масалан, цхьа фикъ дӀахьоьхуш меттигаш яц уьш, я хьадисаш дӀахьоьхуш меттигаш яц уьш. Уьш Къуръан деша Ӏамош меттигаш ю. Тахана хьуна Къуръан деша а хьоьга ма Ӏамадайта боху цара. Ма Ӏамадайта. Ӏаддита. Оха тхаьш, тхайна луъучу агӀор хьоьхур ду нахана Къуръан. А цунах вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана вайн мостагӀа вайна тӀехь болх беш ву. ТӀаккха и цӀахь, масалан, шаьш цхьаъ дийр ду бохуш, я шаьш ша цхьа агӀо дӀалелор ю бохуш хилла болу нах бац, царна бу иза хьехам. Тахана хьуна хаа деза хьо нийса кхетам болуш, хьо Делах тешаш волчу, элчан суннатехь волуша, хьо тахана, хьо цара вуьтур вац, я хьо Къуръан хьеха а вуьтур вац, я мотт хьеха а вуьтур вац, хьуна хаа деза иза. Тахана вайн гуш ду иза. Хазахеташ дуьйцуш дац вай иза, вай нах кхетар бацар тӀехь бохуш дуьйцуш ду иза. Тахана цара шайн дин бен цигахьа, царна хилийта лууш бац уьш. Тахана и цара тӀе вайна тӀедиллина долу дин, масалан, и цара вайна тӀедиллина долу динна, и цу чуьра арадалийта ца лаьа царна, нехан кхетам буй цу чуьра арабалийта ца лаьа царна. Цара йийца-муьйцар ю, нахана юкъахь цхьа хӀуманаш даржам дийр ду цара, цигахь иза хиллийрий, вукхунахь важа хиллийрий, цигахь цхьа нах вовшах бетталуш хиллийрий, цхьа хӀума а дац. Цхьа хӀума а дац. Нах маьрша Ӏен буьтуш бац тахана. Я наха шайн кӀеззиг долуш долу Къуръан Ӏамада а тахана буьтуш бац вайн тахана, иза гуш ду. И цара шаьш динарг тахана вай цецдуьйр дац, цара тахана концерт хӀоттийна, ах медресе, хьайнех медресе, хьа яр хиллийра, важа хиллийра, нах вовшах бетташ бара, хӀунехь динг деш бара, ваххабизм яржош бара бохуша, шайтӀанаш даьржаш ду бохуша, цара и хӀуманаш дийцарх а Тахана вай цецдийр дац, хӀунда аьлча хӀинццалц цара деш ду иза. Тахана цхьа нахана юкъахь цхьа жимма а хӀума туса ма деллехь, я цхьа нах цхьа жимма а сингаттаме буй ма хиънехьа, цара и концерт гӀоттайо, и концерт гӀоттайо церан тахана шорта гӀирс а бу, цундела вай цецдевр дац цара тахана и концерт гӀоттайохьа. ТӀаккха и шайна цхьа жимма а новкъарло ма хиллехьа, Делахь, йоршам бу ола Къуръан Ӏамда гӀерш ма бу, йоршам Къуръан деша а гӀерш ма бу, йоршам Къуръан кхета а лууш ма бу аьлла, хӀунда аьлча Къуръан кхета адам доладеллачул тӀаьхьа царна хамахай церан дин дин доций царна хуур дуй, хӀунда аьлча вай хьалха дуьйна дахь дайшна чу диллина ду-кх иза, масалан, Къуръан деша а мегаш дац, цунна маьӀна даккха а мегаш дац, я гочда а мегаш дац, цунна тафсир деша а мегаш дац, галвер ву хьо бохуш. Тахана, хӀунда аьлча адаманна дин ца довзийта, бакъо ца йовзийта чу диллина хӀума ду иза. Тахана Къуръан АллахӀ Дала вайна кхетийта, вайна довзийта, вайна цуьнан маьӀна хьадасийта Дала доссийна ма дай иза. ТӀаккха цу чохь АллахӀ Дала ша цхьаъ ве бохуш кхойкхуш ду. Цундела царна новкъа ду иза. ТӀаккха, амма вукхаьрга ара луур дара и, масалан, Делан дин сацо лууш болу нах буй цаьрга, Делан дин даржийта ца лууш болу нах буй цаьрга. Шуна шайна хаа деза, тахана дуккха а ма яц вай СССР дӀаяьлла. И ша долу дуьне шайна кӀел дерзо гӀеш лелла болу нах, оцу нахана кӀелахьа, оцу халонашкахьа вай тахана къам шайн дин лара а деш, шайн дин дайа а ца дойуш, шайн гӀиллакхах буха а ца бухуш чекхбевлла бу шуна. Тахана шуьга а кхечаьрга а совцалур бац шуна, масалан, я церан дин а шуьга дӀадаккхалур дац шуна. СССР-иг ца даккхаделла долу шуьга илла-билла а даккхалур дац иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала ларош ду дин. АллахӀ Дала и, масалан, и динах дӀатасаделла мел ду, и къам а ларош ду, церан дин а цара цу сийлахьчу АллахӀ Дала дойуьйтур дац. Цундела вайна хаа деза, и мостагӀий мел чӀогӀа болх беш бу. И царна шайна а ца хууш, нах чӀагӀбо цара оцу хӀуманашца царна. Тахана дин лелош болу нах, царна хало мел хуьлу, я царна тӀехь таӀзар чӀогӀа латта мел дан, я царна бохамаш чӀогӀа мел хуьлу, уьш дин тӀехь кхин а чӀогӀа чӀагӀло шуна. Уьш кхин а чӀогӀа бӀаьргмециг хир бу шуна и дин дӀакхачадар тӀехь. И хӀинццалц и Къуръан Ӏамо йиш ца хилларш барий, цара тахана цунна мах хам бийр бу шуна. ХӀинццалц цига баха йиш ца хуьлуш, болхий, некъий, доьзаллий бохуш лелла болу нах барий, царна кхин а чӀогӀа хьехам хир бу шуна, делахь тахана хӀинццалц хилла ду иза, вай хам ца бина, чот ца йина вай, тахана дӀадели-кх вай иза. Тахана Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилма дӀаайдер ду шуна аьлла. Доьдуш дӀадер, Ӏелам нах дӀабовлар царна Ӏилма дӀаайдер ду шуна аьлла. Цхьана дийнахьа Къуръан дӀаайдер ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела царна хьехам хир бу шуна иза. Царна хьехам хир бу шуна иза, делахь вай динна мер кӀелахь долуш Ӏама ца деш, и дӀакъовлийти-кх вай и медресеш, масалан, аьлла хетар ду, и уьш шайн кхин а чӀогӀа шайн дин тӀехь чӀагӀлур бу, шайн дин юха а берзур бу. Сийлахьчу АллахӀ Деле доьху вай, вайн юкъахь долуш долу дин чӀагӀдар, вайна и дин марздар, и дине вай тӀегӀерта, вайна ницкъ балар, аьтто балар а. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.